Big letter. Big letter. Yan. Tapos small letter. Maliit. Yan. Yan. Sa baba ka na. Sa baba. Baba pa. Yan. Tapos big letter Y. Layo ka, Ali. Layo ka. Yan. Isa pa. Maliit. Small letter Y. Baba. Baba. Tapos doon ka na, doon na. Huwag ka masyado lumapit yan. Big letter Y. Sabihin mo, big Y. Big Y. Maliit Y. Small Y. Small Y. Maliit. Small. Small Y. Baba pa. Baba pa. Yan. Nalulong ka na. Tapos dito pa. Ako. Tingnan mo ha. Big Y. Tingnan mo ako. Oh, ganyan. Oh. Oh. Small. Tingnan mo mahaba. Small. Y. Sige na. Last na ito. Doon ka. Doon. Huwag ka lumapit. Big Y. Diyan. Big Y. Small Y. Maliit pa. Small Y. Small Y. Small Y. Big Y. Layo ka. Layo ka ta. Big Y. Big Y. Small Y. Small Y. Small Y. Isulat mo yung small. Small?